naurat, hienaurat. Hyvin pentu. Tosi hieno. No niin. Sivu. Hyvin pentu. Matriksen. Siellä. Villa. Villa. Sivu. Hieno Villa sivu. Hyvin. Pyörii. Kyllä pyörii. Tosi hieno. Upee. Villa. Sivu. Hieno. Hyvin. Sivu. Hyvin. Taitava. Hyvä. Hyvä pyöri. Hieno. Upee. Hyvin. Sivu. Hieno pentu. Hyvin. Sivu. Hyvin. Hyvä noin. Odota. Hyvä odota.